Bula, bula, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Dou bula mai Amerika, Joey Hudson. Bula Sera Tabakau. Dou bula mai Japani, Master Le. Australia, Mote Vanderberg. Jesse Tawake Ulaiasi, Radio. Ni bula. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Keitou vakabula sara tiko yani qo e Hawaii. Na neitou porokaramu qo ni Talanoa with Doctor T. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Levu sara tiko na sema sara tiko mai Australia. Dou bula, dou bula vinaka. Vaka tale ga kina vei ira na wekada mai Niusiladi, Amerika. Vaka tale ga kina o Japani. Vinaka vakalevu Master Le, na sema tiko mai Japani. Da vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai Viti, Bill Tuketei, ni bula vinaka, Luciana Ditukana, vinaka vakalevu vei kemuni kece sara, na dau vakamuria tiko mai na porokaramu oqo. Na siga nikua e dua na siga talei. Sa mai tekivu sara ga kina oqo na noda veitalanoa kei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Rewa. Eda marautaka ena vula sa oti, na vula i Werewere, eda gade tiko kina ena yasana o Lomaiviti. Era gole mai na noda itokani, so vei ira itokani vakacakacaka, itokani vakavuli beka. Ena nodra gole mai mera mai wasea eso na nodra italanoa ena ivatavata oqo. Na ka talei kina vatavata qo ni da veitalanoa sara ga ena noda vosa sara ga vakaitaukei. Soli tale tu ga na galala me da dui vosa sara ga ena noda vosa sara ga ni sucu. Kevaka e rawa, totoka vakaoti ni rawa sara ga ni da vakayagataka na veika eda kilai tani kina. Vinaka vakalevu sara na veitokoni e gole tiko mai ena veiyasai vuravura ena vuku ni porokaramu oqo. Au kila ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa oqo ena veiyasai Viti kei na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata, vaka tale ga kina au vakatulou tiko ki na 14 na veiyasana mai Viti. Vuqa vei kemuni o ni sema tiko kina vakadra, o ni sema sara tiko ga mai ena veitalanoa ena siga vinaka nikua. Ia nikua, me vaka au sa vakamacalataka oya, na noda tekivu tiko ena yasana o Rewa, sa digitaki tiko mai kina e dua na noda sere. Rogorogo vinaka sara, vuqa vei kemuni o ni taleitaka tiko mai na sere oqo, eratou lagata na Drekena Serenaders, na sere kei Rewa. Au nuitaka ni o ni taleitaka na sere oqo, da vakavinavinaka vei iratou na matasere oqo, na Drekena Serenaders, ena nodratou lagata tiko na veika e divi kina na yasana vakaturaga o Rewa. Ia na siga nikua, e sa mai tekivutaka tiko na noda veitalanoa e dua na turaga. Vuqa vei kemuni o ni sa na kilai koya ena vuku ni nona vakaitavitaki koya ena vuqa sara na veicakacaka ena noda matanitu mai Viti. Vakaitavi tale ga o koya ena veiqaravi ena vuku ni qito ena rakavi. Ia da marautaka ena tiki ni gauna oqo, sema sara tiko mai o koya ena dua tale na tiki ni vuravura. Ena vuravura ga oqo, ena dua tale na yasana. Au na qai kerei koya me na qai vakamacalataka vei keda na vanua e sema tiko mai kina. Ia na gauna oqo, me da sa na sureti koya sara, me da vakabula mada ki vua na noda vulagi taukei, vulagi dokai ena siga nikua, o Ratu Sakiusa Tuisolia. Ni bula vinaka, Ratu Sakiusa. Bula, bula na koya, Doctor T. Au vakanoqonoqo vakalevu ni soli tiko e dua na gauna meu mai vakaitavi tiko vua na nodrau porokaramu. Au vakananau tale tiko ga ni vakatarai tiko meu vosa tale tiko ga vakaNitou vua na veivosaki ka qoi. Matai, au vakabula vei kura kece na noda, na wekada na vakarogo tiko mai, vakabibi mai Viti. Vaka tale ga kura mai na veiyasai vuravura. Na tiko na veituraga, na veimarama, au vakabula tiko ya. Au vosa sara tiko ga qoi mai Merika, au gade tiko qoi vua na dua na yasai Merika, e Charleston, e South Carolina, vua na kena East Coast. Qoi sa voleka tiko beka ni 2 na kaloko ka na kamukamu. Io. Au vakanoqonoqo vakalevu ni mai soli tiko e dua na gauna meu mai vakaitavi tiko vua na nodrau porokaramu. Sa manako, manako saka vakalevu na nomu soli tu na nomu gauna, me vaka o kaya tiko mai ni o tiko sara mai na yasai Amerika e tai, vakanakonako sa tiko vei kemunu na nomu soli tiko na nomu gauna mo bau mai nikua, me daru mai veilaquaki. Kena imatai ga ni daru tekivu na daru veilaquaki, au kerei kemunu, ke rawa ni o ni wasa mada mai na itukutuku ni nomudou vuvale, nomunu koro, na nomu tubu kaba mai, vaka tale na ia na vanua o vavuli ia, ke rawa ni wasa tale na mai. Manako. Sa nako vakalevu. O yau, au gone ni Togalevu. Togalevu koro, ena tikina o Suva. Vei kemunu na kilai Suva, nako kevaka nu vodo motoka mai se bai sobu, nu gole sobu na yasayasa vaka-Ra, na imatai ni koro, nu sivita e gaunisala ni kece mo Lami. Togalevu voleka toka ga, na rau veitikivi toka ga vata na base ni mataivalu e wai, na Togalevu Naval Base. Sivi ga mo Boystown o Togalevu, io. Na noqu koro qori, au susu ia, au sucu mai ia. Au bula mai Togalevu, au sa tiko mai niu sa yabaki 25, au sa qai toki e Suva me madua ia na noqu apartment. Ia, au bula sara ga mai na koro. Togalevu e wili, na noqu yavusa o Navakavu. Ena tikina o Suva. Gauna ka qoi, ena gauna sa mai kece na veitarogi vanua, keitou sa mai wili tiko na yasana o Rewa, tikina o Suva, yasana o Rewa. Na yavusa o Navakavu, walu beka vei kemunu nona wilika tiko dua na tiki ni volavola va na niusiveva, vakamacalataki tiko ia na veitabani o Navakavu vata kei Serea, Waimaro. Baleta na kena vakatabuki tiko na qoliqoli o Navakavu. Ni yacova mai liu, me yacova mai qoi, e wari dua na ilava se dua na sasalu ni waitui me gaga va na vanua o Navakavu. E yavutaki tiko na veitalanoa ka e baleta na drau veisolisoli ki na vu mai Marova vata kei na neitou tawa Navakavu. Ia na veikorokoro kece ka o Navakavu mai Waganake, ke ni na raica na toba levu o Suva, ke ni wasa veimama na toba levu o Suva, na yasana e Lami. Qori na neitou qoliqoli na koi Navakavu. Na koro Navakavu era wili tiko mai o Waganake, o Namakala, o Nabaka, Maivuso, o Ucuinamono, wili tale tiko ga mai o Togalevu, tiki tale tiko ni mai yavusa, yacana tiko mai na yavusa vaka Navunakonoko. Ra wili tiko na koro o Naikorokoro, ke ni na raica na ulunivanua o Jisu Karisito, mai na vu ni ulunivanua era tiko na koro Naikorokoro, Dakui Boys Town tale ga, tiko tale ga e dua na neitou koro o Wainawa. Io. Qori uma kece tiko ena nomu vanua, io keimau, na keimau itukutuku, keimau yavu tu mai Naitasiri, mai Waidina. Io. O keimau na koi Naitasiri. Ia ni sa mai caka na veitarogi vakavanua, sa keimau mai wili tiko e Rewa ena tikina o Suva. E ni na rogoca tiko na noqu ivosavosa, au vosa tiko ga vaka Naitasiri. Na kena keitou duidui ga o keitou vata kei iratou mai Waimaro, keitou tukuna na qai, o ratou na bau. Sa dina. E, sa rogorogo naka sara na nomu mai vakamacala qoi. Au nanumi tale na gauna bau mai ia o Vuniwai Vola Qereti. E valu sara na veitukutuku vaqo e vaka dua na kena ivakaraitaki nai, na vakayagataki ni qai vata kei na bau. E, sa vinaka vakalevu nomu wasa mai nai, baleta ni na duidui ni vosa vaqo, se so mera tautauvata, e vakaraitaki tu na veiwekani, e vakaraitaki tu na isema ni vanua. Vinaka, vinaka saka vakalevu nomu wasa mai nai. Isa, au kila ni vuqa sara mai na nomu vanua mai Navakavu, e valu era vakasarasara sara tiko ga mai qoi. Gole sara tiko ga na vakabula vei kemunu taucoko sara na sema tiko mai na vanua o Navakavu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia na taro ga tarava au na kwati meu taroga ya vei koko, e baleta tiko ga na nomu, na gaunisala cava o muria me baleta na nomu vuli. Au kila ni valu vei keimamu ni mami saravi tu na nomu ibaubau ena nomu tiko mai Viti. E dua na ka na ni mami taleitaki na veika o vakarawati. Ia, nomu vakarawati nomu cakacaka ena gadrevi me muri na gaunisala ni vuli. Rawa mada ni o vakamacalaia. Ni au ka, io. Meu vakabula tale tiko ga ena neitou veivanua e Navakavu, au na bula na ko na koi ciqo na vakarorogo tiko mai. Io, bera beka ga ni vakatalataka na noqu ka baleta na noqu vuli, meu vakamacalataka beka ga vakawarini na noqu vuvale. Au sucu, o rau na noqu itubutubu, noqu itubutubu o Ratu Manueli, sa mai raiva toka na noqu qase na turaga na tamaqu na 20, na yabaki 24. Io. Na marama na tinaqu, koya mai Soko, Tisolia, mai Naroi, Moalalau. Io. E sema tale tiko ga e Moce. Io. Na keitou na veitacini keitou le walu. O yau na ulumatua, keitou vitu na tagane, dua na yalewa. Io. Au sucu sara ga mai na koro, au susu mai na koro. E lasa ni qai tagai mai raica tiko na noqu bula niu dau rai lesu. O yau bula sara ga mai na dua na bula dredre. Dina ni cakacaka tiko noqu qase, baleta beka ni keitou le levu. Qai rawa mai dua na ilavo se dua na silini se dua na ka veika na sa mai veivotaitaki ga. Sa keimau vakayalada toka ga, sa rawa toka na bula, io. Au bula sara ga mai na dua na vale vakaviti. Warai na livaliva, valevo, valevo sova, na valekuro e tiko vakayawa, na valesili. Io, warai na, io. Bula dredre. Tou bula tiko mai vaka, e dina na noqu qase sa mai tara dua na vale kaunaka, mai tiko ia na noqu tutua. Io, baleta ni o koya ni sa neitou turaga tiko, vaka toka na nona vakavuvuli, sa vaka o koya sa totoka mada ga vale vakaviti o kedatou. O tutua me mai tiko va na vale kau, me rawa ni rairai na koya tiko o tutua, baleta ni ra qai mai na lewe ni vanua, na raici tutua ni tiko na koya tiko tutua. Na raica kevaka tu mai tiko va na vale kau kedatou, tiko va na vale vakaviti o tutua. Io, au bula mai na vale vakaviti me sara na noqu yabaki 9. Sa qai mai leqa noqu yaca, noqu tutua. Sa keitou qai toki vana vale kau. Sa qai vaka e toso kisi kaba na neitou bula. Ia, e vaka tiko mai na noqu tauyavu. Ia na gauna qai ma tekivu volia, sa tekivu ga mai na noqu kalasi dua, sa vakila mai vua na noqu toso na ko sara ni noqu vuli. Ia, au dau vakamacalataka toka vei, levu na noqu itokani, era dau taroga kuri, era dau vakataroga vaqo na nodra vosa vavalagi, Saki, what was it that drove you to become a high achiever? Au dau vakataroga qo, au na ka e drive-taki au sara ga na poverty. Io. Au raica na noqu vakarau ni bula, au raica na vakarau ni bula na koro. Au se koya lada toka ga sa bucini toka lomaqu. Kila, au warai matabulataka tale na bula vaka qo. Au sa na, ke au rawata qo na noqu vuli, au sa na sagai au sara ga vakaukauwa mo na rawa ka mai muri, mo rawa ni vakalougatataki na bula ni noqu matavuvale, na noqu bula ga vakaiyau. Baleta mai muri au warai tale na kate me vaka ga na bulabula mai o tamaqu, mai vaka tale tiko ga na noqu bula. Noqu qai toso tiko mai noqu vuli, ma vuli mai na Marist Convent mai Lami, ma vuli vakalada mai Napuka Junior Secondary School mai Vanua Levu, baleta dua noqu nei a qasenivuli tiko i Ovasi Tiko Balavu. A mai vesuki au tu dua na gauna gode au vua, me vavuli tu vua, au mai tini sara e Cawani. Ia, noqu vuli tiko mai ka, e warai tale dua na ka e tau e mataqu, na noqu sa focus toka mai, o yau na rawata na noqu vuli. Na noqu vuli tale tiko mai, e lada sara na drau tuberi au na noqu itubutubu, noqu qase e warai vuli lako sara, noqu tinaqu, marama na tinaqu warai vuli lako sara. Ia, sa vaka tiko ga mai na noqu motivation. Na warai dua na ka ena vakataotaki. Nothing will make me fail. So focused, absolutely focused. Ma cava sara noqu ma vuli torocake, vuli mai SP, ma vuli mai Igiladi, vuli tale ga mai na Philippines. Na rawa undergraduate degree, postgraduate degree in economics, vata kaya na master in business administration. Warai tale ni dua na ka e tau ena noqu sagai au mai. Sa vaka tu ga mai na noqu sasaga. Me yacova sara noqu sa mai rawati au tiko qo edai. Ia, e dua ga na ka au mata wasa, na gauna ga qo niu rai lesu. Sa levu sara vei keda na iTaukei sa da vakoroi, e? Already, kemudrau Doctor T, sa ma rawa sara mai, drau vakoroi nako mai Hawaii, e? Ia, au kila drau na kila tale tiko ga na, au dua tani toka noqu rai. Au na ka qo e sa, ko qai vakoroi mai liu, qai dua vakoroi, sa, o, sa vakoroi ko qori. Sa, ni, e vica ga na tamata sa ra vakoroi tiko mai na gauna e liu, vei ira na marama, vei ira na turaga. Au na ka qo e sa dua na ka levu ni koi Viti sa ra vakoroi tu. E sa, it's no big deal anymore. E? Dina sara. Na vakoroi. Ena ka bibi, matawa sa vei kuri na noda. Dua na ka na koroi. Na koroi, e dua ga na tiki ni certificate. E? Sa mai vuli ka, levu na nomu kila. Na ka bibi, na nomu apply-taka na nomu koroi. Na nomu cakacakataka mo rawa ni rawa ka ia, rawa tale ga ni toso na nomu kila, toso kaba na nomu itutu, rawa tale ga ni vakayagataka me vakalougatataki kuria na vakararavi tu vei koya ko se o kuria, tikitiki ni nomu itikotiko. Ia na ka bibi taudua. Levu sara vei keda e vakoroi. Ia na ka bibi, meda taroga se cava rawa ni cakave, mo rawa ni vakanakotaki noqu bula, mo rawa ni vakanakotaki ia na veika o tamata, rawa ni veivuke tale ga vei koya. Vei au na ka bibi e. Nako. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tale na Ratu na nomu semati na nomu koronivasi. Valu vei iratou na nomu vuvale, mai na nomu koronivasi ra vakabula tiko mai qoi. Ra vakanakonakotaka tiko mai vei kemuni kece na sema tiko mai na yanuyanu o Moala, na koro Naroi. Vaka tale ga kina na yanuyanu o Moce. Mai na yasana o Lau, keimami vakabula saka tiko ya, vei kemunu taucoko. Manako saka na liga ni veisusu. Vata kei na sasaga ni bula, e? Me vaka na nomu wasa tiko mai nai, na bula dredre o sotava, e? Na bula tu na vale vakaviti. Na dredre da sotava, e rairai nako na noda sarava na nomu iyaloyalo ni nomu sasaga, ni nomu rai ni na kwati mo bau tale na vanua nai, e? O sa ma rai na e liu, o sasagataka na nomu bula kei na nomu vuli. Nako, nako vakalevu. O marautaka tale na nomu cavuta mai na nomu nei, marama qasenivuli. Rawa ni vakamacalataki koya mada ra? Io, nako vakalevu. O noqu nei, Vasi Tilobalavu, a qasenivuli vakabalavu sara tu mai Vanua Levu, mai Tunuloa. Tekivu nona qasenivuli primary mai Kanakana, ma qasenivuli sara ni junior secondary mai Napuka. Koya kilai levu sara toka mai Vanasasaka. O koya rau veivolekati sara vata kei turaga noqu itubutubu. Na kedrau isema, o turaga noqu itubutubu a qai qarava na nona vuli. Na yacova sara ni ma rawata nona ivola ni qasenivuli, sa ma qasenivuli. Ia vei keitou o koya matai ni vuli torokaba o koya. Sa qai dau dua na ka nona dau matasaumi tiko vei noqu turaga itubutubu na nona vukei koya na vuli. Sa mai wawa tu na vakamau o noqu turaga itubutubu me yacova sara ni sa vakamau o koya. Sa rawata nona ivola o koya. Koya qai vakamau bera. Io. A qai dua na gone sa rau qai rau veinakiti ga o rau, rau kauti au sobu i Vanua Levu ma sega ni sutu. Rau warai kila ni sa rau bucini tiko meu ma vesu tu vua. Io. A kece ga na siga ni susu sa tukuni so na warai lesu tale mai na koro. Togalevu sa vesu tu a tolu na yabaki au vuli tu mai Vanua Levu. Io. Noqu ma vuli tale tu ga mai Vanua Levu, e lasa, au kila lako sara tu ga na vosa vakaCakaudrove. Na vosa vakaCakaudrove era dau tukuni tu ga. Na gauna sa tovolai ya, sa dredre sara na noqu lelaci. Io. Vinaka, vinaka. Au dau sota vata kei koya vakaVanua Levu, koya vakaCakaudrove, ra sota kei koya so camela vakaCakaudrove ya, vaka sara. Oi, ira vinaka tiko, ai tu vosavosa vakadua. Io. Kena nona kilai Gabi na Lovobalavu, a qito tale tiko ga va na timi ni Viti. Dua na gauna, io, Gabi Lovobalavu. Na tina na nei qo, io, noqu nei, o Vasiti Lovobalavu. Au tiko mai Savusavu, nei, ke o vakarorogo tiko mai, bula na koya. Noqu nei tiko, o koya sara. O koya sa qai mai tokona noqu vuli. Io, sa qai mai saumi tu na noqu vuli, yacova sara noqu ma rawata mai noqu koroi mai USP. Qai lasa, qai macawa, e nana toka ga, vakau toka, vakau dua nona sede e Vanua Levu. Nona siga ni sucu. Ia, vakau dua nona sede. Me vakanakonako tu ga ni nona veisusu mai, io. Isa, dua na ka nako e. Ka nako e me da kakua ni, me kua ni lumeleci kora na vukei keda. Io. Isa, manako, manako. Totoka sara. Vakabula sara tiko ena Puka, kanakana vei kora mai Cakaudrove. Era na nanuma tiko mai na nomu susu cake mai. Vakatale na ia vei iratou na vuli mai Cawaci, marautaki na isema e tiko, ia. Manako, manako saka vakalevu. Dua na ka, Doctor T, o mata kure tale ga. Io. Ni dina ni sa tiko na yalo ni sasaga mo rawati au. Ia, niu rai lesu, o yau qo edai, meu raica lesu na noqu bula, au na warai veisautaki. Vaka e dua beka na yasana, dua na ka noqu marau ni warai turaga rawati koya vakailavo noqu itubutubu. Io. Baleta ni biuti au mai va na bula dredre, koya au ta mai va na bula dredre. O ratou kece na taciqu, dua na ka e lasa ia na nona veisusu na neitou turaga itubutubu, na bula dredre keitou biuta mai, warai dua na ka e dredre. Keitou rawati kece na veicakacaka. Keimami ma siwa, keimami ma teitei, keimami ma tabuka, tara vale, cava ga e soli mai. Koya na mataqali ivakarau ka e sa tu, sa mai ragi tu na neimami bula, neitou bula vakaveitacini qo edai. Keitou dau veiwelitaki tu, warai dua na koya e dredre, baleta ni na dredre ni bula tabula mai, sa vakarautaki mai ia. Dau tiko vata i Korea, gauna qo sa cakacaka tiko mai Korea. Ia, va na dua na international organization mai Korea. Ni dau valogona sara dau complain na kai Korea, tiko na kai valagi, levu vana, via se vuravura keimami cakacaka vata tu. E levu na noqu staff na kai Korea, ni korekore tamata dau cakacaka. Era madro ga na kai Korea. Au vaka, nu qai mai ke, nu vaka tiko ni dredre na ka, orait, qo edai qo nu kilai na dredre. Isa. Io, ni da kilai kora tu na kai Korea, ra dua tani tu na mataqali. Ia, qo vaka, qo iko tu ga i sota, qo dau raica na yalo ni cakacaka tiko qo na vanua au ta mai, na vanua dredre. Sa ra dau lave, sa ra dau vaka qo, o, orait, sa dau tani tale na level so kote mai o koko. Dina sara. Keimami dau raici kunu kama tu na kai Esia. E vaka toka na noda vuli tale o keda, meda set taki na noda standard. E valagi, da kua ni da raici keda tiko vaka, da vaka tiko, orait, sa rauta qo, dau vaka tiko vei noqu lewe ni vale, o Emrana Jalal. Keirau veitalanoa, noqu veitalanoa vakalevu. Keirau mai veitalanoa tiko na gauna na baleta na veitalanoa ka qo, vaka sara tiko vaka. Dua na ka e leqa tiko vei au, raica ni dua na challenge tiko kei keda na iTaukei. Na noda standard e dau mediocre tu ga, e dau da cakava tu ga na ka me rawa. Ia, o keda na kai Viti, we can be as good as anyone in the world. Yes. Ia, meda yavalati keda, meda saga kaba na standard kai. Ia, vakataki qo na, vakataki au qo. Niu cakacaka vata kei ira ko Korea, ko ira ko Asia, warai, ni ra dau, sa ma yaco na gauna sa ra dau ma vutugu, vuturi o ko ira. Vaqo, io. Kevaka nanumi ni tamata ko, tamata dau cakacaka, qo e dua noqu qai sota vata ena yalo ni cakacaka. E, sa koya dina. E bau tiko ga na, ra dau koya, qai bau tiko ga na drava mai na vakavu qo. Io. Au kila na ka mo ratou na, io, ratou na nito mai na vakavu. Rau ni ratou siwa e toka na motuka e, a na vaka ni ma wale na ilava mai kani na siwa. Vinaka, vinaka. Isa, dua dina na vakaraitaki nako, e? Ni da tiko i valagi, meda kakua ni da, meda raici keda bale. Da raici koya tiko na kai Korea, dua na koya na kena vakaperitania o koya na, na standard, e? Standard of hard work. Ni sa yaco vaqo o koya mai Korea, ke dua tou mai Viti, tou qai biuta kabe tale e colo. E? Io, totoka sara na. Na ka e qai rawa ni prove-taka, ia, we can do these things. We can do, vaka tu mai na kena vosa vavalagi. Kevaka eda saga na ka qo eda rawati. Vei keda mai Viti niu raica lesu tu qo e levu sara veitalanoa tiko na kena tuvani na toso ni, na kena vakatorocake tiko o Viti na veigauna mai muri. Levu na dredre sa sotavi tiko qo, sa tale tu na dredre ni noda matanitu, dredre na noda vakatorocaketaki. Levu sara vaka tiko ga, o, ke veisau na matanitu, sa nanako sara na ka. Se veisau na veiliutaki. Ia, ni au vakaraica tiko, ni na ka kece na yaco qo, e yaco tiko ga na vakararavi tiko ga vei keda na lewe ni vanua, vei keda na kai Viti. E? Vakabibi o keda sara mada na iTaukei, ni da raica tiko na lewe ni vanua mai Viti, o keda voleka ni da lewe 60 na pasede tiko na iTaukei. O keda mada ga meda yavalati keda. Ia kevaka meda yavalati keda, vica na ka qo meda raica tiko. Noda standard sa rui tiko e ra. Da cakava tu na veika vaqo, e caka kori tu ga me rawa, caka tu me ka ni veiwali. Orait. Ke da na vaka tu e, orait, na tauri yacova rawa. Na vakatagedegede, vei keda qo na sa mai bula tiko e valagi, da raica na ka sa e rawa tu e valagi. Qo ni keirau gode tiko qo e valagi, vakabibi ni Amerika. E tolu na macawa ni rau gode wavoki tiko qo. Au vuka mai Korea, keirau mai sikovi noqu lewe ni vale, au mai tiko vua me rua na vula, tolu na macawa keirau gode. Ni keirau gode tiko, au raica na gaunisala. Vaka sara toka noqu vakamacala varai, raica na gaunisala ka qo, na cava e warai ni tiko rawa vei keda mai Viti na gaunisala ka qo. Na levu ni ilavo da vakayagataki. Tama, rawa tu ga na gaunisala, caka kori tu ga me rawa. Tama cakava na noda wai, caka kori tu ga me rawa. Sa kece ga sa da vaka, io sa rauta tiko qori. Io, orait, sa yaga me ta veisau. Me ta sagai keda kaba tale e colo. Dua na standard ni vuravura, na international standard. Dina sara ga. Totoka sara na ia me da raica na noda dau veibauyaki na veiyasai vuravura, e. Ni da bau tale dua tale na yasa ni vuravura, da vakavulici tale mai vale na koya, da rawa ni soli vakasama vei keda, da kauta tale mai Viti. Dua dina rai na ko na, e. Ia au kila ni nomu cavuta tiko qo na nomu cakacaka. Na nomu sa vakacakacaka e Korea. Rawa ni wasa mada mai na eso na veicakacaka o cakava, vata kei na gaunisala cava o muria mo vakayacova na vanua o vakacakacaka tiko ia qo e Korea. Ma totoka sara na. Vinaka vakalevu. Au graduate mai USP na mata ni noqu koro na 1988. Na koya e lasa ia ni qai voleka ni mai rawa na noqu vuli, e sa kece tale tiko ga mai na nona cakacaka, sa retire mai na noqu turaga itubutubu. O vaka, voleka ni dua na yabaki, dua na yabaki ka, dua na yabaki dredre vei keitou vakaveitacini vakavuvale. Sa tiko sara ga vei au na pressure meu sa mai cakacaka kena wari taudua. Qai lasa na yabaki, na yabaki ka e, toso na ko sara tiko na noqu qito vana tiko ni university, keitou winitaka na qito mai na Suva competition. Soli sara me keitou ma qito vana university rugby World Cup mai Varanise. Au, ia. Eratou qai na timi, eratou ma vitu tu na macawa mai Varanise. Au sa qai vakasamataka, sa qai tukuni vei keitou. Koya qai vana tu ka qo, e sa na wari graduate. Ena fail taka na term two. Me na qai lesu tale mai na yabaki mai muri, me na qai mai vakacacani. Au sa vakasama tu, alright. Au qai Varanise, se au tiko ga meu vakaraitaka noqu vuli, baleta ni sa na koya tiko meu ma cakacaka wari, baleta na noqu vuvale. Meu sa qaravi iratou na taciqu vata kei iratou noqu tubutubu. Sa qai mani u O sa mani yalataka vei au, au sa na wariqai varanise, au sa mani wariqai. Au qai vaka, kevaka au na cakacaka vakaukauwa, mai muri beka, e sa na qai tiko na gauna meu na qai gade varanise. Gauna ka qo e liu mada na vuvale. So qori qai, so, io, tekivu sara ga mai na noqu cakacaka, kece ga mai na noqu vuli. Au mai cakacaka va na Ministry of National Planning. Gauna ka ni yacana tu kina, yacana tu na Central Planning Office. Ko ena office ni navunavuci ni matanitu, na kena plan taki na veivakatorocaketaki e Viti. Au a sa ciqomi tale tu ga mo tekivutaka na management cadet va na Air Pacific. Io. So, sa apply, au sa interview, sa accept-taki tu. Au sa qai mai dua na qiri mai va na matanitu. Qai tukuni tiko mai ni tovaraici au mai, sa keitou recruit tiko va na Ministry of National Planning, Central Planning Office. A cava o reply mai ia? Qai tukuna, au mada mai cakacaka va na Air Pacific. Au reapply, au tukuni ga ratou, qai mada ga mai interview. Au qai sara au mai interview. Au interview ga vaqo. Au kecekece sara ni interview. Kece interview kece ga sa ratou veitalanoa, vaka sa ratou, ko rawa ni qai. Vaka sa ratou, au sa, keitou sa laiva na itutu. Au sa na qai va na Air Pacific. Kece ratou vaka, ko mada rawa ni qai. Kece ratou kacivi tale mai loma. Ratou vaka sa ratou, vakacava sa tekivu sara ga qo. Au vaka sa, what do you mean? I'll get an office, I'll get a job. So vakasama toka, okay. Tekivu va na Air Pacific, kece tale e dua na vula. A rau beka ni dua na vula, au sa veisaumi rawa mada va na matanitu me veivuke vale. Io. So vaka sara, okay, so ni tekivu. Tekivu mada ga, kevaka mani veisau na lomau, qo ma qai tale va na Air Pacific. Au sa tekivu ga, e kece beka e rua na siga, so vou kilai sa. A kaci beka ni Kalou vei au qo ena veiqaravi va na lewe ni vanua. So taleitaka sara na cakacaka. So warai sara ni au sa withdraw-taka tale na noqu application va na Air Pacific, so au cakacaka sara tu va na matanitu. Au cakacaka va na Ministry of National Planning mai na 1989 me yacova na 2000, cava qo, na 1995. Gauna ka e sa qai veirai tiko ni malumalumu tiko, levu tiko na ka me vakaukauwataki ena Prime Minister's Office. A qai veirai tiko ni warai dua tiko na advisor ni, na policy advisor ni Prime Minister. Io, au sa qai mai lesi o yau mo ma chief policy advisor vei Rabuka. Ia, gauna ka au sa qai yabaki 26 tiko beka. Ia. Au warai tale ga ni apply-taka na itutu ka e. Tukuni ga vei au mo sa ni ka, macawa mai ka qo e Moniti so pack so qai yasa na kadua. So biubiu mai va na Ministry of Finance, o ma cakacaka va na Prime Minister's Office. So ma tiko va na Prime Minister's Office, chief advisor tiko vei tolu beka se va na yabaki, sa qai ma deputy secretary, o ma biubiu sara na yabaki 2003. Au sa acting CEO tiko va na PM's office. Kece, au na noqu vakaraica na toso tiko ni matanitu, au vakila ni li warai taleitaki sara vakalevu. Ia. Dina ni Prime Minister tiko Laisenia Qarase, au vakila ni e levu na iyalayala e berabera na toso ni veivakatorocaketaki, me veiraurau vata na iyalayala e cakavi tiko na matanitu vata kei na lewe ni vanua. So vaka sara, okay. O yau su labo ra e tuba, au ma tu ra e tuba, ma cool down vakalada, qu ruku tale mai. Au ma saga meu ma vulica ra na corporate, na dusitaki bisinisi. But e dua na ka au raica vei keimau na executive ni matanitu na gauna ka e, keimau civil servant tu ga mai. Ia. Keimau malumalumu va na kila vakabisinisi, na kila vaka private sector. So kevaka o yau ke mata future executive mai muri mo yavutaki na koya, au na kwata tale ga mo rawa niu kila na ka vakabisinisi. Au sa qai ma cakacaka va na, au qai ma CEO ni, au apply wavoki, a mani soli va na itutu vaka CEO ni Airports Fiji. Au tiko va na Airports Fiji me yacova sara na coup ni 2006. Na qai mo Bainimarama vata kei na mataivalu keimau veicaqe kece e tuba keimau qoi. Ni tukuni tu ni keimau warai tokoni na matanitu. Io, kece ga e sa mai tiko vakalada e Viti, sa keirau mani gole sara vakaveiwatini e Manila. Io, sa ma cakacaka mai liu noqu lewe ni vale mai na ADB, Asian Development Bank, sa qai muri au, keirau ma cakacaka vata rua tiko ia. Mai cava na 2017, au sa qai apply o yau me veisau ra na noqu vanua ni cakacaka. Ma cakacaka sara qo mai Korea va na headquarter ni Global Green Growth Institute. Qo e dua tale vaka tiko ga na UN, Era taukena tiko na veimatanitu e vuravura. Nona neitou cakacaka o keitou, me keitou qaravi kura na vakabibi na developing countries. Na nodra tokona na environmental sustainability ni nodra economy. Vaka tale ga ina climate change, io. Sa dina, rogorogo vinaka nomu vakamacala Ratu. Au vakanananu lesu tale nomu koronivuli mai Napuka. Au vakanananu tale Togalevu na susu kaba mai nai, e. Au vakasamataka tale tiko na nona vakarogo tiko mai qo nomu nei Vasiti. E rogorogo vinaka nomu talanoa, na nomu sasaga, na veivanua kece o bau ia, o vakasamataka toka na nomu matavuvale. Na ka kece o cakava, o rai ni bau e Varanise, o rai ni taura na cakacaka na Pacific, mo taura e dua na cakacaka me rawa ni sa tekivu ia na nomu veivuke e vale. Au kila na iqo e dua na tamani vuli levu vei kora na itubutubu, kora na tabagone ra vakarogo tiko mai nikua, ena bibi ni noda dau nanumi kora na noda vuvale, na liga ni veisusu, te? Liga ni veisusu. Isa. Ma rogorogo vinaka, veivakayaloqaqataki. Au taleitaka tale na nomudrau bau e valagi, e? Drau bau e Philippines, nomudrau vaka tiko qo e Korea. Ia au kila na ya, dina ni nodrau tu mai valagi, na lomadrau na tu mai na koro, te? Io. Mai Viti keirau sa yavutaki keirau na kotoka ia, e? Ni rau vale era rentaki tiko mai Viti. Io, keirau dau veitalanoa, gauna ka qo ni keirau raica na dredre sa tiko mai Viti, vakabibi na dredre ni COVID, na dredre ni bula vakailavo ni matanitu. Keirau dau vaka toka, isa, a dua na kalougata levu daru mai sotava tiko qo ena nodaru biuti Viti mai. Baleta sa warai levu na ka e rawa mai Viti. Na vula tale ga keirau biuti Viti, ena gauna sa caka yani kuu, sa vakaosoosotaka sara yani ni mau bula na matanitu. Warai dua tale na chance e soli vei keimau. Kevaka au mada ga, kevaka meu vakacakacakataki e levu, sa warai mata vakacakacakataki au, ni na vakadredretaka vei koya na bula na matanitu. Bisinisi se cava, io. Sa na option ga vei keirau me keirau sa biuti Viti. Ena gauna sa keirau biuti Viti mai, keirau sa qai valagi, keirau sa mai cakacaka tiko mai Manila vua na Asian Development Bank. Na dua na vanua ka e sa tamata cakacaka va na international level. A da cakacaka vata kei koya na ko Europe, na ko Amerika, ko ira qo na tamata vuku sara. Ko Australia, na ko England, na ko India, ko Pakistan. Sa tamata cakacaka vua, e, na standard mai Viti sa warai yaga. Sa yaga, you have to lift your game, e? Io. E, na process tale ga kina ma, o noqu lewe ni vale tale ga. Ko ni tiko e Viti, e? Mani dua toka vei koya na nona level ni kila. E, ni macawa, e, she had to step up too. Koya yaga na, io. E kisi ira kaba tale ga na nona vakarau ni cakacaka. Io. Ni o vakarautaka e dua na ripote, e? Nona kila na dua na ripote ka, ena ma vakaraica, na ma dikeva beka e dua na ko Amerika, e? Ko Amerika, e vaka PhD, e dua na ka na kila raraba tu vua. Ni o mata vakamarautaka na ko Amerika, sa yaga mo kila, mo vakarautaka na nona standard ni cakacaka vua na nona standard o koya. Ena ka na koya, na noda ma cakacaka e valagi, kevaka warai, e sa na dredre, ena warai ni o toso na nomu cakacaka. If you don't lift your game. Ia na gauna sa toso kaba ina nomu standard, na sa ma tu vata nodra standard, you become an international product. You become very marketable. Ia. Sa na rawarawa na nomu, ni o qai biuta na nomu CV mo kere cakacaka vale dua na vanua, sa raica ga na nomu CV. Sa ra na vaka koya, okay. Qo na skill set e kauta mai ka qo, vata na experience, vata na depth. Sa koya sara ga ta vakaraica tiko, io. Koya ni sa ta qai valagi, dua na koya na ko noda qai valagi, ta ma raise taka tale na noda, ta ma laveti kaba tale na ivakarau ni noda cakacaka. E veiraurau vata kaya na level ni international market, e? Dina sara. Rogorogo vinaka. Au taleitaka tale na noda vakacakacaka e valagi, me vakamawe, e? Vakamawe na noda cakacaka, ni kora tale na noda iliuliu, era na raica tiko mai na noda kisi kaba tiko, kisi kaba tiko na level, te na vanua da vakacakacaka i, e? Rogorogo vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na nomu lako yani veivakayaloqaqataki vei keimami. Dua tale na me baleta ga na daru na lesu tale i Togalevu. Daru lesu tale mada na vanua ni veisusu, na vanua ni nomu tubu kaba mai. E tu beka e valu eso na italanoa makawa o dau roga tu nomu tubu kaba mai o via wasea vei keimami nikua? Io, na qo vakalevu, au vakamacalataka toka. O me matata tiko ni o keitou mai Togalevu na vanua vakaNavakavu. Sa keitou wase rua tiko ni dua na yasana, va na vakayasana keitou sa wili tiko va na yasana o Rewa. Ia vakavanua, varai, o keitou na Koicolo, keimou na Koinitasiri, keimou yavu tu mai va na Waidina. Keimou sema sara tiko ga vakavoleka vei Nabukebuke, va na dua na yasana, vei Waimaro, va na dua na yasana. Keitou love toka e loma. Ia, o Nabukebuke, keitou veiwekani voleka sara. O ratou na noqu turaga itubutubu, era vasu sara e loma ni vale vakaturaga mai Nabukebuke. O ratou tale ga na turaga ni Nabukebuke, eratou veitauri yalewa tale ga vei keitou. Io. E vaka toka na neitou isema. Vaka tale ga i Waimaro. Keitou tale ga mai liu, ni keimou se tiko mai va na Waidina, vanua levu sara keimou taukena. Ia, na mai caka na veitarogi vanua, levu na vanua ka sa ra veisoliyaki tale ga. Vei kura na sa mai tiko ia. Tiko o ratou na Koi Naitavuni. O ratou na Koi Delasekau, na Koi Naseuvou. Ni taya cava vaqo era na vaka toka mai. Tiko o Kunu na turaga soli vanua. E vakata sara, e talonataki tiko ga mai va na nodra veikau mai muri ia. Au keitou dau qai na soqo vakavanua e Waimaro. Ni tama tiko, tana vaka o cei qoi. Ma qori e gone mai Togalevu, qori. Tarogi sara mai na yaca, tarogi mai na yaca. O cei qo, turaga soli vanua love toka. Vaka toka e nodra vakamacala. Sa qai maveidonui kece mai vua na itukutuku. Na koya lasa ia, tiki ni gauna ka qoi, Doctor T, mo vakamacalataka rawa e dua na itukutuku era na mata rogoca na noda na vakarorogo tiko mai. Ia. O yau, na gauna sa lesi mai na neitou, noqu lewe ni vale me mai cakacaka va na World Bank na 2018. Au dau mai sikovi koya tiko na veitolu beka na vula, va na vula. Ia noqu dau qai tiko mai kai. Sa mai tekivu au caka vakadidike tiko va na archives e Washington DC ni matanitu Amerika. Baleta niu nanuma me lesu tale, e dua na talanoa a tukuna vei au, dua na itukuni a tukuna vei au na noqu qase ni na mataivalu ni Amerika, dua na gauna kai a ratou mai vakaraici nona yaca, o Ratu Manuel Tikosolia. Me mai vesu mai ko Amerika, sa vakasaka tiko, a cava mai vesu ga, warai. Baleta o koya a vesuki tu vakailawa e rua na ko Amerika dua na gauna. Ia qai sereki rau na ko Amerika. Ia sa mai ripotetaki sara e DC na ka e cakavi. Kece au sa qai mai vakadikeva, vakadikeva, sa qai mai raica va na National Archives. Na veivesu ka qo e rau cakava o neitou qase kai. E yaco tiko beka na 1843. Io, na ka e yaco, Namuka qo e dua ni, nu kila vinaka tu, nu na kila na ko toka na neitou vanua, e toka e wai, mai Togalevu e wai. Ke nu na pasi mai Kalokolevu se mai Togalevu, nu na raica na Namuka e toka e wai. Rau mai tiko ia, rua na ko Amerika, dua na ko England. Sa tiko tiko dua na gauna, sa kera sara mai na ko England me dua na watina. Ia gauna kaya na neitou, dua na neitou koro e tiko Namulo. Namulo qo e rukui, dakui Bush Town e muri, se rukui Joskis Town, rukui Rama. Dua na koro vua e tiko Namulo. Na ni mo lesu tiko mai, ni mo siro sobu tiko mai Waidina, ke mai vakatikotiko Namulo. A qai toso sara na iyaliyali, sa mai tiko dua na koro mai na gusu ni sala mai Orchid Island, mai Veisari. Dua na yavu tiko vua. Sa qai mai toso sara e Waiganake, e Nabaka, e Moivuso. Ia. Sa qai ma tiko na kau na yalewa sa ma tiko vata na ko England. Vakalada ga sa vakasukui tale mai na yalewa. Sa vaka mai na ko England. O koya yalewa rairai ca, yalewa viavia levu. Ia. Mai leva sara vakalevu na neitou qase. Mai moku na ko England a veikana. Ia, na gauna sa ma ratou ma kau kece mai ia. Sa qai rau kerekere me rau vakabulai na ko Amerika. Rau mani vakabulai na ko Amerika. Ko na veivesu kai. Sa qai tukuni lesu tale Amerika. Ena 1855. Qai mai dua na manuwa ni Amerika, na USS John Adams. Qai mai me mai vaqaqa e vica na ka e yaco vei kuri na ko Amerika na tiko e Viti. Dua e mai vakacarai tale ga o tavale i noqu tutu levu, o na turaga na Tui Namosi, o Rokuro Duadua. Io. O koya tale na, e rau, dua beka na veivanavana, o koya sa vakadakai tiko o o turaga na Tui Namosi. Ra veivanavanai vata kei iratou na kai Amerika, a vakamatete beka e dua na kai Amerika. Io. Sa mai vaqaqai tale ga o turaga na Tui Namosi vata e dua na turaga mai Kadavu. Koya tale ga vana dua na kai Amerika. Io. Sa qai tiko vata na veivaqaqai, vata na veivaqaqai ni kama ni vale mai Nukulau. Koya ratou beitaki tiko na turaga mai Rewa. Io. Sa qai yaco mai na USS John Adams mai caka na veivosa kei Nukulau. Sa baleta ni sa mai tukuni wavoki tiko o Ratu Seru Cakobau ni sa tu i Viti. Sa ratou vaka na kai Amerika ni sa tu i Viti, o koya mo sa take responsibility vua na kama ni vale ka, na vale na consulate, na US consulate koya tiko e Nukulau. Sa kece ai, sa kece ai, sa qai cawiri mai, sa qai vua na toba, sa vakatukuni. A qai ratou mai tarogi iratou na wekaitou e Suva, o ratou se tiko, o ratou mai Suva Vou, se ratou tiko e Suva. Tou vakatara tiko mai e dua na turaga na yacana o Tui Solia. A Tui Solia, o koya qori na nona koro toka mai Yasakadua, koya Waqanaki. Talai sara na Navy ni Amerika e Waqanaki. Sa rogoca sara o koya, sa tukuni mai vua, e ratou vakaraici koya na kai valagi. Dro sara o koya Namulo, Namulo e Togalevu e muri. Ia, tiko na koro kaya. O koya sa qai sobu tale vua neitou koro mai ra. Kece mai talai mai, tukuni vua me surrender mai, me soli koya mai, me keitou kauti koya mai Amerika me veilewai. Vaka tukuna o koya, alright, tukuna vei iratou, warai ni na lesu ya. Tou cawiri tale mai na waqa mai Namuka, mai tiko va loma ni toba e Namuka. Sa qai talai tale e dua na iyaliyali, me ratou qai Namulo. Ratou qai Namulo, a tukuni mai, alright, kevaka, tukuni mai na ratou na kai Amerika, kevaka warai o soli koya mai, keitou na qai, keitou na mai vakama na koro. Mani warai, ratou kaba koro ya na kai, na mataivalu ni Amerika, ratou mai vakama vakadua na koro. Warai dua e mate, baleta sa ra dro e veikau. Ia. Mai kece ga ratou siro sobu sara mai, ratou soko sobu sara mai Veivatuloa, ratou mai vakaraici Tui Namosi, dro tale ga o Tui Namosi. A mai warai via sura o Tui Namosi. Ia. Kece sa mani qai sara e Kadavu. Au rogoca na kena itukutuku mai Kadavu, sa qai mai vesu vua na turaga ni Kadavu. A kau mai o koya e DC. Mai kece qoi. Ni rogoci qoi mo na lesu tale i DC. Mo mai cakava tale ra e dua na kena research. Mo mai vakila ra se cava e yacovi koya na Tui Kadavu. Ia, na kena tukutuku me, na kena semati kece mai, nona qai sa warai mai vesu ra o ratou qoi. Lesu tale na vanua. Na 1858. Bau tale mai dua na vanua, na USS Vanderlin. Ia, dua na ka vaka ya. A qai tale mai, a qai mai caka tale na veivaqaqai. A qai mai caka tale na veivaqaqai. Sa qai mai tukuni tiko na, me warai o na debt, na kena compensation sa warai o Nukulau duadua ga. Sa wili tale ga na cala i Tui Solia, na cala i Koroduadua, vata kei na cala mai Kadavu. Sa mai 40,000 taucoko na ilavo me sauma o Cakobau. Io. Koya sa qai mai warai tu na ilavo, sa qai mai caka na kena veivosaki. Koya vaka sa da kila tiko edai, sa qai ratou qai mai na Polynesia Company mai Melbourne. O ratou qai mai sauma na ilavo, qai soli vei iratou me nodratou kena veiraurau vei iratou, na qai mai soli vei iratou na vanua o Suva. Na kena compensation, io. O Peritania sa qai vakadonuya me colonize taki Viti, ia na kena saumi na debt, a saumi na Polynesia Company mai Melbourne, soli vei iratou o Suva, na vanua o Suva. E vakatoka ena 77. Au sa qai vakatoka vei koya na, au vosa vei koya na tukutuku ga vakaraici. O keitou, keitou vakavuna sara ga na kena mai soli. Dua vei koya na mai vakavuna na kena mai soli o Viti e Peritania. Vana nodrau vesuka vakalewa o rau, neitou qase mai liu, o rau na kai Amerika, rau mai tiko Namuka. E vakatoka ena itukutuku, io. E volai sara tu vana naval record mai Washington DC. Wow, raica na, qo dua na ka na ko na vakadidike qo, e? Ni da bau na vakadidike, da vakawilike na kena ivola e volai tu, e tu vei na National Archives. Ko na kena yaga ia na National Archives, na National Library, vata kei na National Museum. O ratou na tolu na vanua ni cakacaka qo, o ratou na vanua yaga. Vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai, dua na ka na ko ia me da dau bau na tolu na vanua qo, na museum, archives, vata kei na library, ni ra tu ia e vola na itukutuku. E volai sara tu ga vakamatata, ni o koya na kai valagi ra vola na koya, e. O keda na noda qase na gone e liu e nanumi ga, e cavuti, talanoataki. Sa dina. Rogorogo nako sara na nomu talanoa, nomu bau, nomu vakacara na itukutuku, e rawarawa nomu vakunea mai na itukutuku. E rawarawa. Ni sa tu ga na Google, sa Google ga, o raica e vale source, sa qai ma vakataroga vei iratou, tu tale na system na archives, io. E rawarawa sara, ia, ena dua ga na yasana, vei au mada ga, va na dua tale na yasana noqu bula kaba tiko mai. O keda mada ga na iTaukei, dua na ka sara me ta cakave. Me ta tuvani mada na keda itukutuku vakai keda, e? Tiko tale na noda itukutuku, tiko va na NLTB, tiko va na veitarogi vanua, tiko na ka ra talanoataka mai na noda qase. Me vakasemati keda, me ta rawa ni kila tiko mada, o cei mada o yau, e? A cava mada na, mo rawa ni o kila tiko na keu itukutuku, na nomu heritage. Me rawa ni matata na qo tiko. Ko ni, vei au, e dua na ka taleitaki na noda sagai keda me da toso e liu, ia me sa matata tiko mai na noda base, na vanua e tauyavu mai ia. So, me kila tiko mai, so, o cei mada o koya, io. E dua na ka ena lako me ta cakava na o keda na iTaukei, mai na itukutuku tu vei keda mai Viti, baleti keda, a dua. Matata kila tu, e levu na ka sa mai yaco, mai caka na veitarogi vanua. E mai veivakacalai tu e levu na mataqali era vaka ra mavolai tale va na dua na yavusa, ra mavolai yavusa, ra mavolai tale. Io, keitou, vakai keitou. Io, dina keitou sa mai wili tiko e Rewa qo, e warai, keitou na koi Waidina, na koi ni Tasiri. Sa manako, manako saka vakalevu na rogorogo nako ni nomu wasa tiko mai valu ni talanoa vaqoi. Au kila ni valu vei keda na vakarogo tiko mai, e dau levu sara na itukutuku keimami roga tu me baleta na vanua o Suva, e? E dau kakavi keimami na roga na italanoa ni nodratou sa tokitaki mai na wekada mai Suva ki Suva Vou, e? Ia e valu na gauna eda warai ni kila na veika e yaco tiko ena veivanua na gauna nai, e vaka qoi. Dua na kena ivakaraitaki qoi na kena mai yaco mai ratou na mai Merika, na turaga ni Igiladi, na veika va nai, qai mai caka na veisolisoli, sa qai mai nodra tiko o kora na kena vo, e. E nako sara na veitalanoa vaqo me vaka me cava beka, me vakararamataki beka na noda right, e. Io, io. Me tara ni kila, baleta na ko, e dua tale na ka na, o keda na iTaukei, vakabibi na noda history, na keda itukutuku. E levu na keda itukutuku era vola na kai valagi. Io. Ia, au dau vakatoka vei ni noqu lewe ni vale. Ni vola na keu itukutuku e dua tale na tamata, e warai mada ni vosataka na nomu vosa. Ka takere ni sara vo na bias ni na kena veicalati na itukutuku e volai tiko. Vei au, na noqu se tiko vua na Prime Minister's Office, dua na vakatutu keitou biuta kaba mai. Tou vaka, vakacava me votai dua na tiki ni ilavo. Era vakauqeti na noda gone ni Viti. E qo mai na, se vakasama mai na early 90s. O kuira ko era matavulica na history, na anthropology, na ka vaka. Ta vakoti kuira me ra ma rawata sara mai na kena vakatagedegede ni vuli cecere tadua era. Me ra ma vaka PhD mai, nothing less. Me ra qai mai dua na program ni matanitu, me ra vakaitavia. Ka ga me ra cakava, me ra research taka tale na keda itukutuku. Me ra qai vola na ko tale na keda itukutuku, yeah? Using Fijian lenses. Vata kaya na noda kila na ka baleti keda, na noda rawa ni vakamacalataka ga vakai keda. Ni vakamacalataka e dua na kai valagi, o koya e lasika beka ga, ma dua beka ga rua na aua, se ma dua tiko beka ga na bogi. Nona lesu ga mai volavola, sa vaka sara o koya, e vaka tu ga na kena iroka na ka au raica, qo na kedra itukutuku, io. E rawa ni veimama e dina, veimama e cala, veika kece vaka e, ena noda vei au, vei keda na iTaukei, na noda saga me da tarai keda kaba, me da vakacokotaki keda. Dua mada ga na ka me da rai lesu tale, me vakamatatataki tale na keda itukutuku. Me da vola sara ga o keda na noda history. Io. That is a project worth spending money on. Na ilavo ka e dodonu me qai sara ga mai vua na matanitu. Kevaka e nanumi na iTaukei, na noda sagai me da vakacokotaki na iTaukei. E, sa totoka, totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu na veibolei, e? Dua dina na rai nako nai, me da vola sara ga na keda itukutuku, me na itukutuku sara ga eratou koya na noda qase. Au dau raica mada na vola na itukutuku e tiko na NLC, e? Na itukutuku raraba e vola na gauna, era na lai wasana na itukutuku, ena koya na era kila tiko koya era na vatukutuku. Ena vica wale ga ni vaiyalayala ga na nodra soli tukutuku. Oti na e bau tale e dua. Se valu tale tukutuku me wasai. Sa volai na, io, dua tale mai, ruku tale mai. Ia, na ka tale ga da qai roga ni valu vei kora dodonu me ra soli tukutuku, era warai ni bau. Me vatori nodra tukutuku. E? Ia, Da qai raica na via unbalance vakalailai, e, na kena yacana vakaperitania, e, ena dua na yasana ena, vaka na koya au kaya tiko mai na history written by a person who was not indigenous Fijian, ena duidui sara ga na rai. Era na vola tiko ga mai na nodra rai na o Korona. Io, io. Sa, au vakanakonako sara na nomu kaya mai na kena sagai na budget ni matanitu me ra vakavule valagi ko ra na va degree, ni history, ni anthropology, ni archaeology. Au vakanakonakotaka sara na nomu lako qo, baleta ni dua sara na koya qo keitou saga na Fiji Museum, na neitou cakacaka ena Public Service Commission, na neitou kerea me soli vakalevu na scholarship, me ra bau ko ra na gone iTaukei. Ia au kila ni valu vei ko ra na cakacaka tiko e Viti na gauna qoi, era na vakarorogo tiko mai na veitalanoa qoi, au kila ni valu era na, me ra kauta kaba na vakatutu qoi. E dua dina na rai nako me levu tale na gone iTaukei era taura na degree ni history, anthropology, archaeology, dua dina na rai nako. Me ra bau ra vavuli, me ra bau tale i Viti. Nako sara na. Isa. Manako, manako sara vakalevu na nomu veiwasei mai ena vuku ni talanoa na. Io, mada na qoi. Au vakasamataka tiko, isa, na turaga ni Kadavu beka mai vei qoi? O koya ni talanoa mo koya tiko mai liu. Io, ratou sa, e vica au veitalanoa tiko vata kei koya, sa ra via, ra vakila tiko na turaga mai Kadavu ko e vesu beka. Se bera sara ni matata sara. Au na qai ma vakadikevi tale, ke valu beka ra kila tiko, e valu itukutuku e veisemati vata mai na ka au tukuna tiko qoi. Nako me ra veiwasei mai vata kei Kudrau, me ra na qai wase mai vei au, sa rawa ni toka vei au e valu na reference ni ka au rawa ni ma vakacakati. Io. Io, au vakatoka vei, ni levu ni noda veitabana ta mai vakaraica lesu, e. Au vakasara, sa dua na yasana ratou mai Kalouca na wekaqu mai Suva, e. Sa mai tauri tu na nodratou vanua, sa mai soli tu Cakobau na nodratou vanua, me saumi ni dinau ki. Na dau vaka tiko, o Polynesia Company e mai saumi na dinau, koya mai dinau vei Amerika, sa qai mai soli o Viti e Peritania me mai va na deed of cession. Ia ta qai raica qo e warai. Ko na ilavo ratou saumi na Polynesia Company, e qai mai na kena isaumi lesu na nodratou vanua mai na turaga mai Suva. Io, o ratou na wekaqu mai Suva. Keda raica vakamalo, o Suva e saumi na dinau kei Viti. Isa. Ka dina sara ga. Au kila ni valu vei koya era na vakarorogo tiko mai qoi. Au sa dau veitalanoa tale ga vakalevu vei valu vei koya na wekadatou mai Suva. E kaka, ni da rogo ga na veika e yaco. Ia au kila ni na nodra ta, na nodra masu, ena dua na gauna ena rogo. Io. Na rogo ena saumi tale na, e? Manako, manako sara vakalevu, io. Dua tale na yasana, Doctor T, au dau vakatu ga ena noqu vakasama, dina ni da masu tiko vakalevu. E levu na ka vaqo, it's just common sense. Kila, ke yaco mai dua na matanitu, e yautaki nako tiko mai. Vakabibi na nona qarava tale na veika baleta vei keda na iTaukei. E valu na ka qo, e sa yaga me address taki. O ratou vaqori na, o ratou na taukei ni vanua mai Suva. Na levu na qele ka, na dau raica tu, na qele ko a tauri me, sa wili tu beka me tauri for state interest, e? For public interest. Ni sa mai na veivalevale tu qori mai Muanikau. Ke sa wari na vale, ko ra veivalevale ka, era tauri, era mai yawagataki tu na qele ka, me nodra icili na cakacaka vakamatanitu. Na gauna ka qo sa wari dua na policy ni matanitu, sa wari soli vale tale vei kura na veivale ka, sa rentaki tu on economic rent, e? Vei au, sa kena gauna sara ka qo, ko na mataqali qele vaka, me sa vakasukai sara ga vei iratou na taukei ni vanua. A cava mai tauri tale tiko na matanitu, ni sa kece na kena yaga. E wari yaco mai na yalo ni veinanumi. Me rawa ni vakavotukani na mataqali tuvatuva vaka. E koya rawarawa sara. Ka ga me tiko vei keda na loloma, vata kei na cakacaka vakadodonu. Ke caka e warai, o ratou na koya i Suva, dodonu me sa ra tara kece tale na veiqele kece ka. Me ratou vakaqele ia, ratou vakailavo ia. Dina sara na, totoka, totoka. Au kila na veilagoyaki qoi ena veivakauqeti, e valu vei iratou na wekadatou mai Suva, era vakarogo tiko mai. Da beka sa moci keitou bau kaba mai na ulutaga qoi, e? Valu iratou tolu tiko na tabana ni vakalawa. era soli vakasama tiko mai. Au mada au lesu tale vei na ulutaga o koya e liu, na nomudrau sa va tiko e valagi, vei keda mada na sa wavokiti vuravura. Da sa vakaraica mai e valu na veivakaraitaki ni kena sa suka lesu tale na qele, suka lesu tale veikoro na kedra iTaukei dina. E yaco sara tiko ga qo i Hawaii, e yaco mai Niusiladi, e yaco mai Australia vei ira na Australian Aborigines, e yaco tale na veikoro na wekada i Amerika, valu veikoro na reserves, e? Era valu na qele. Kevaka noqu, dou lako mai noqu vakasama, kevaka sa rawa, veikoro na veivanua vaka qo mai Canada, o ratou na vanua vaka Nunavut, na vanua mai Amerika, o Hawaii, na veivanua tale eso, ena rawa tale ga vei Viti me vakasuka tale na qele dodonu, me soli donu vei kena iTaukei dina. Dina, Doctor T, na ka qo e dua na yasana ni tamata vakaraica mai na yasana vakalawa, ta raica na kena itukutuku, na veigauna, na kena history. E vereverea tale, e? Ia ni o yau, dua na ka matavi au wasa tale tiko ga, koya na vita, dou na rogo tiko na veitalanoa ni Land Claims Tribunal, ni qoliqoli bill. E yavutaki ko Qarase e dua na working group, o yau a kena iliuliu. Io. Ratou lewena tiko i Laitia Cagi mai Vei, sa mai Rewa. Vica tale tiko na vakalesi matanitu. Keitou qai vakau tiko e Niusiladi. Niusiladi, keitou ma study-taka mai na nodra Land Claims Tribunal. Na ka ra yaco vei koya na koi ni, koya na koi Maori. Qai vakasukai vei koya na nodra qele, vakasukai tale vei koya na nodra iqoliqoli. Keitou qai mai cakava na kena ituvatuva. Au a liutaka sara tiko ga o yau. Koya me na ka ga e noda, e noda. Ni levu keimau veitalanoa, io, vakaraica qo na ka qo e nimau ga mai liu. E warai ta mai veitalanoataka tiko me soli se kua ni soli. Kevaka sa nimau mai liu, sa tiko na dodonu me suka tale vei keimau, suka vei keimau. Levu na vanua beka na mai dredre na qele sa voli vakadua. Qele vaka e, na kena cakacaka mai Niusiladi, se veiyasai vuravura, e caka na kena compensation, e? Ia na compensation e vakatau tale tiko ga na baosi ni matanitu. Na warai ni tabakabure na level ni compensation vaka mai Niusiladi, ni vakatiniau sara na kena matanitu. Ia na main thing ga ni compensation me caka e dua na ka me walia na mavoa sa tiko ni nodra disenfranchise-taki na taukei ni qele dina. Ia, va na veikoya vaka na lesu ni qoliqoli. Warai macala tale, a cava mai vakadredretaki tiko, ni sa matata mai na neitou recommendation. Na koya ga e leqa tiko qo i Doctor T, na political will. E leqa ga na political will. Na kena suka e rawarawa sara. E warai macala, a cava tale e dredre tiko ya, e tiko na matanitu, vaka, okay. Qo e matata tu qo, this is a issue of ownership right. Na vaka na qoliqoli. Na qoliqoli. A noda tu ga mai liu, na gauna e soli o Viti e Peritania, soli na qele, soli vata kaya na iqoliqoli. Ia ni sa ma suka mai, suka ga mai na qele, na qoliqoli, warai suka mai, sa ga mai retain-taka tiko na state. E suka mai vei Viti, na matanitu ga, warai vakasuka va na lewe ni, va na kena itaukei dina. Baleta me vakamuri tale tiko na lawa mai Igiladi, koya na state e noa e taukena na iqoliqoli. Koya sara ga sa mai cala tiko vakalawa na matanitu. Ia me vakamuri kece na ka qo, e dina ni tiko na lawa ra ka kece vaka, e sa matata kece tu. Ia na ownership right, ke matata sara tiko mai na ownership right mai liu. Very clear. Ka ga na koya na political will. E malumalumu ga na matanitu. Ia. Kevaka e kauwai na matanitu loloma dina, soli va na taukei ni, na lewe ni, na itaukei na ka e nona. Sa totoka. Totoka vakaoti, vakanakonako sara, au kila na nomudou boy e Niusiladi, tou vakasota sara ia. Na nomu sara na botika o na turaga sa mai leqa, o sa mai bale, qori ni asi bale. Ia, qori. Isa, dua na lakolako o nako nai, au vakasamataka sara tiko na nomudou bo nai, na nomudou vakaraica tale tiko na Waitangi Tribunal, e? Ia, ia. Na nomudou vakaraica na, eratou cakava tu vakacava mai Niusiladi, se cava e rawa ni da vakavulia ena noda vanua o Viti. Levu tu na kena ivakaraitaki nako, e? Some really good case studies, good examples, me vaka o koya tiko mai liu nai, e Viti sa ma levu na vakoroi, sa ra levu na loya. Sa ra levu era tu na nodra kila vakalawa. Ia na gauna qo, sa dodonu sara ga me ra bau mai. Me ra mai yaga tale na noda vanua, rawa ni ra bau tale me ra veivuke. Valu na gone era loya, era tiko sara ga era gone Navakavu. Levu na gone ni Rewa, au sa ra vosa bale tiko ya qo, kevaka eda rawa sara ga me ra kauta tale na nodra koroi. Me vaka na ka koya o koya tiko e liu, e. Na noda koroi me vakayaga tale na noda vanua. Qo sara na dua na bolebole levu te. Io. Dua na ka keirau veitalanoataka toka na galu qo, keirau vakayakavi toka. Keirau vagalo toka, au vaka toka vakila, va na program ka qo, kemuni na veitalanoataka vakararaba, levu tale beka na ka e vakadredretaka tiko na noda bula na iTaukei. Ia, o yau noqu mai tiko qo i valagi, e rawarawa sara da vakadikevi Viti lesu yani, sa warai tiko mai Viti. Au vakaraica tiko, e dua na ka qo, mada kauti kaba mai na noda tatawasewase na iTaukei. Io. Sa levu sara na noda tatawasewase, tatawasewase, tavicati vakalotu. Da raica na koro e vala, ra vala tiko ga na yavu ni lotu. Da raica na duidui tiko vakayasana. Au sa qai vaka tiko qo vei Marana, me da drill rera, se cava mada vakavuni tiko na tatawasewase ka qo. Da mai raica na noda politiki. Warai da duavata, e? Ia, da mai saga na politiki, me da mai duavata e warai, da mai tawase tale ia. Au qai dua na ka au kauti kaba tiko mai qo na noda provincialism. Io. Na noda provincialism, na noda wasei vakayasana, e noda heritage. Ia, vei au, au raica tale tiko ga ni vakavuleqa sara tiko ga vakalevu vei keda. Ni da qai toka ga vakalotu i Viti, baleta ga ni ka sa tarogi, o iko mai vei? O yau mai Rewa, o yau mai Naitasiri. Sa koya sara ga vua na nodrau bias. Okay. Ko iko mai ka, o yau e ka. A qai tiko na noda vakasama, noda vakarau ni vakasama. O koya ga e mai vua na nomu yasana, you can trust them the most. Se o rawa ni o trust-taka na iTaukei, warai ni o trust-taka na kai valagi, warai ni o trust-taka na kai Idia. E vaka toka na noda comfort zone, e very limited. Ni sa tatawasewase tu vaka, e na qai mai saka me da duavata sa dredre sara ga. Ni kau kaba ga mai dua na kola da vaqo, ko sere sara na duavata. E qai talei tale ga, e dua na ka e rawa ni kauti keda vata mai na iTaukei, me da focus vua na ka e tiko ena noda common interest, e? Io, ia, da qai raica, dau rawarawa sara na noda vakacalai, me kau kaba koro tu mai vua na ka e warai sara ni yaga vei keda. E sa qai mai vakavuna tu na noda tatawasewase, e? Na ka ena kauta tale ga vei keda na noda toso i liu na iTaukei. Me kau mai na veiliutaki e rawa ni semati keda vata mai. Me dua tale na ka me raici vakamatua sara na dua na noda vu ni tatawasewase. Na noda sa rui kaukaua vei keda na provincialism. Na noda wasei keda tani, me da duidui tiko. Ni tarai ga vaqo, oi, dua beka na turaga mai Lau. Ena vaka tiko, au rawa ni nuitaki ira ga na kai Lau. E? Io, keu gole beka na dua na ministry, tiko mai kina dua na turaga ni Ra, sa na veilailai toka beka na nanuma ni na vukei au, baleta o koya e dua mai na dua na yasana. Sa vaka sara tu na noda rai. Se na koya tiko mai vua na ivakalesilesi, au na vukei, matavukei koya mada mai vua na noqu yasana e liu. Warai me da rai vakatautauvata, warai, da raici keda vakatautauvata vakaitaukei. Au kila e dua na ka e me da vakasamataka na vakasama. Sa yaga me da saga me da duavata, da duavata vua na ka e bibi vei keda. Bibi vei keda. Ia, e qai veika vaqo, e rawa sara noda wali. Sa tiko vata, sa tiko rawa na noda naba. When we make the numbers, we can make these things happen, e? De vaka toka e noqu rai. E vaka qori na soli ni qele lesu, vaka na qoliqoli, koya mai lasutaka tu na mataivalu, na gone ni coup na 2006. Dua na vanua levu e caka na coup, baleta na qoliqoli. Na qoliqoli, na koya na ka taudua e mani yaco vei keda. Suka na kena vakataukeni vei koya na taukei ni qele. Warai me tukuna me sa ma lewa ga vakaveitalia, e tiko na kena lawa. Koya mada vakataka na qoliqoli, e soli lavo, me rawa ni qai na ilavo vei taukei ni qoliqoli. Koya mada vakataka na qoliqoli, e tiko na lawa ni nona vakataka na qoliqoli. E sa qai mai tukuni tu, warai, ke sa soli ni qoliqoli qori, sa da na vakaloma kece e Viti. E, warai, e qoliqoli na tuvatuva ni kena suka na qoliqoli na tuvatuva momona, e baleta sara ga na nona dodonu ga na iTaukei, baleta na nona qoliqoli. Dua na ka mai leqa tiko ga ia na political will. Ke sa tiko na political will, ena rawarawa kece na ka kece ga qo. Ia ke sa, me tiko na political will, ia me tiko na duavata. Dina sara ga, totoka. Rogorogo nako, rogorogo nako na nomu veiwasei qoi. O mada ga e vica na tabana ni vakadidike mai vakaitavi tiko ya qoi. Na noni tou tiko mai Niusiladi, vaka tale ga na tou bau mai qoi e Hawaii. Da qai raica ia na bibi ni noda kauwaitaki na iTaukei, e? Taukei ni yaubula, taukei ni vanua, se da raica beka na indigenous knowledge, e? Indigenous ownership. Na veika na e na qo sa noda gauna, noda gauna qoi, me da duavata, da soli vakasama. Dua dina na rai na ko se mai ia na levu ni koya e tatawasewase tu, e? O kila na veitalanoa qoi na rawa ni vakavuna vei keda na iTaukei da vakarogo tiko mai qo. E vola na koya, me da vakasamataki, me da vakanakotaki beka na noda itikotiko, noda dui koro. Tekivu mada ga na loma ni koro, sa da qai toso vakarabailevu mai. Na veikoya na, e? Dua tale na ka au via wasea na ulutaga na, e baleta ni otioti ga ni taro e tiko vei au qo, e baleta tiko na nomu ivakasala me baleta na kena maroroi na noda iyaubula, se na noda vukei na iTaukei na bula vutuniyau. E dodonu me tiko vei keda, ni tiko vei keda na resources, e? Au dau vakasamataka, Ratu, na levu ni resources e dau tukuni o keda na indigenous people, we are the most richest in the world. Ni tu kecekece na iyau kece qo e noda, ia ni da raica na rai vakailavo, se na rai mai vakavavalagi, we are the poorest. Baleta ni valu na iyau kece qo sa mai kau tani vei keda. Dua mada nomu vakasala ena tikina na me mai vakacavari na nodaru veitalanoa. Ia marogorogonaka tiko na veitalanoa qo, ka vuta me ca. Ia, naka vakalevu, Doctor T. Bera ga ni daru dave na kece ni taro ka qori, mo tukuna ga vakawarai tale e dua na ka, ni tamai raica tiko na veiyasai vuravura kei na sa suka lesu na qele, na veimatanitu e valu, mai Amerika, mai Australia. Ka tauri rawa qori mai Niusiladi, mai Niusiladi. Kena vakasuka na nodra qele na Maori, o cei vakasuka tu? A matanitu ko i valagi. E? Matanitu ko i valagi e vakasuka tale na nodra qele. E Amerika qo e vakasuka tiko na, lewa tiko na matanitu ko i valagi. Io, kedatou mai Viti warai tiko na matanitu iTaukei. Ke warai ni vakasuka rawa tiko na nodra qele. Sa warai sara ni kila se cava tale me tukuni vei kedatou. Ia, ma na kecekece ga ni taro ka qori, Doctor T. Taro na ko na noda vakasamataki keda na iTaukei. Au vica toka na ka au vakasamataka toka. Dua, niu vakaraici keda tiko, au sa lomani keda sara ga. Na noda raica mai Viti, dua mada ga au vakadikeva tiko na ka sa yaco tiko vua na COVID. E? Na kena tete wari, baleta na noda mai vakawelewele tu, da ka kece, caka tu ga me ka ni veiwali. Sa tau mai na ituvatuva ni matanitu, na nona kerekere na matanitu me ta vakamuri na lawa ni bula vaka COVID, era vakamuri tiko na veiyasai vuravura, mai Korea. Mai Korea, e vosa ga vakadua na matanitu. Warai tale ni, baleta ni dua na ka na nodra lomani na nodra kawatamata mai Korea. Ni sa, o koya na community interest is paramount to individual interest. E warai dua me cakava tu dua na ka me rawa ni vakalequa na bula ni nodra kawatamata. O keda tu warai, me caka tu ga me ka ni veiwali. Au tukuna sara qo e vakadodonu, ra qiri tiko mai na koro, ra vakabula tiko mai. Ra vaka tiko mai. O, keitou sa dua na ka ni mu veitalanoataki tiko na tete tiko ni COVID ka qoi. Vaka, oi, era voleka ni veimama ni koro ra gunu yaqona toka. Vaka, o kodou mada qori dou gunu yaqona tiko, cava dou gunu yaqona tiko ia. E koya sara qori ko na vakavuna na tete ni COVID. Dua ga vei kodou qori qai Suva, mai lesu mai kote mai na mate. Mai tauvi kunu kece qori na koro. E vaka tu e, ta cakava tu ga na ka me ka ni veiwali. Io. O keda sa ta vakawelewele vakalevu, e ta sa yaga me ta vakacokotaki keda mai. Vei au, ni da mata bula na vuravura ka qoi, playing to Fijian rules is, standards is not good anymore. We have to operate to international standards. Dua sara na ka vei keda. Kena ikarua sa qai tiko na veika e dodonu me da cakava. Me vei keda na kai Viti, na iTaukei. Me da cakacaka vakakua. Tukuni tiko me da cakacaka vakakua. E rawarawa kuri tu na kena tukuni. E? Ia, sa yaga me ta sagai keda sara ga. Tu noda qele. E ta vakawelewele tu ga. E? O yau, noqu vuli tu mai USP. O teitei tiko ga mai na koro. Noqu iteitei, dou lasa, dou vakatu, noqu iteitei. E koya levu taudua, vaka na noqu iteitei, e coko vata kece. Ke coko vata kece noqu iteitei, e lada tiko ga mai noqu iteitei. Dua ga na gone, e vuli tale tiko mai university, full time tiko mai university. E rawa vakacava? Kece ga e mai butukutu tale tiko noqu iteitei. E? Siga tabu qo ki malo, tou vakarai toka i valenilotu, tou vakarai toka i valenilotu, tou vakasara. Dua ga vei koya qo, e cavuta tale tiko na noqu veiwere. E? E vaka tu kai, sa me ta vakacokotaki keda, me ta sagai keda ya. Dua me ta vaka tiko, sa me ta wali ra noda duidui. Sa ta kua ni ta raici keda tiko me vaka me ta duidui, dui na yasana, duidui na lotu. Vei koya kece ka e bibi, qai vata na noda, vei au sa raica tale ni sa malumalumu sara vakalevu na noda veiliutaki. Veiliutaki ena noda loma ni mataqali, noda loma ni tokatoka, noda loma ni koro, na yavusa. Io. Vei kuri na, e dina, e dua na ka e dredre tiko vei keda na noda veiliutaki ena level vaka e. Se caka tiko ga vakavanua. E dua na turaga ni yavusa, sa na lesi ga me turaga ni yavusa ni o koya na kena dra. O koya sa qase taudua toka me vei ratou na veitacini veiliutaki. Ia, e me vakaviria nona skill set, e warai sara tu ga. E? Ia, na skill set ni leadership gona ka qo sa duatani. Ia, me cakava e dua na kena ituvatuva me rawa ni vakaukauwataki na veiliutaki vakavanua. E au, dina niu, au na noqu rai na vanua me da maroroya. Ia. Ni gauna kote tani ga ia na turaga, au ri vosa tiko na vukuqu. Baleta au, ia, au vosa tiko ga baleta keda na iTaukei. Na turaga, na ka e dumuke kaba tiko. Vaka toka na iviu. Na noda tiko. Ni reva ga na turaga, e kosura kece na ka kece. Ia na turaga sa na veiliutaki vakavanua, au raica ni sa malumalumu sara vakalevu. E rawa ni tiko na kena iwali. Me ra kau mai na gone, mai tiko dua na leadership structure, modern structure, me support-taka na vanua. Me rau dau tiko vata. Koya tale ga me vakaukauwataki tale ga. Qai vata na vuli, na vuli. Dina ni sa rawa mai na vuli vaka au tukuna tiko mai liu. Na certificate e ivola kori ga. Na noqu apply-taka na ivola ka e koya bibi. E? Bera ni tama vei au, raica tiko e levu na noda itabagone sara ma saga wari sara na politiki. E? E, da vakateitei keda rawa na dua na cakacaka, me tarogi, toka vei keda na kila, toka vei keda na maturity. Sa tagi ma saga ya na veiliutaki. Ko ira na lewe ni vanua ni ra na kote na veiliutaki. Na kote na tamata yalomatua, tamata sa dusi vei keda mai na cere. Warai koya se vakasaga tiko ga na nona bula. Io, na vei koya vaka. Au nanuma toka ni koya bibi me da vakasamataka toka na iTaukei ena noda sagai keda me da kisia liu. Io. Qai vata na noda veilomani, qai kau tale tiko mai na veitalanoa ni veivakaduiduitaki. Ko yau na gauna ka qoi, ni sotava na gone iTaukei, e sa koi noqu kece ga. Warai kila o koi Lau, se o turaga ni Ra, se tukuna sa sotava qoi sa noqu kai, noqu koi noqu. Io, sa warai ka tale mo, me ra vakati mo ra, au mai Kadavu, warai, Kadavu se cava, kedaru koi noqu, ko na koi noqu. O na wiliki ko, ko vaka ga o koi na vaka. Io. E vaka toka ya na noqu. Koya, me sa vaka toka, me sa da veitauri vata, me da vakalalataka na veivakaduidui tiko. Dua tale ga na, dua tale ga na ka matawa sa, Doctor T. Donu, donu. Ena sensitive toka vakalala, ia au vaka toka ga na noqu tuvatuva. Au vakaraica tiko na noda bula iTaukei. Sa dua na ka noda masu, noda lotu. Veika kece ga, sa vaka sa biligi tiko ga vua na turaga. Sa dua ga na leqa vaqo, io, tou masulaki. E leqa mai ni matanitu, mai leqa ni vanua, leqa vakacakacaka, sa kece ga e masulaki. Sa vaka e wari vakaibalebale tu, sa mai mo taroga tu mada, wawa, a cava mada mo cakava vaqo, mo rawa ni rawa toka e dua na ka vua na ka qo. Sa wariri vei keda na noda pasitaka vua na turaga na Kalou. Na veika kece, o keda sa noda beka toka na koi Viti. Qai ga mai qai, qai ga mai qai. Wari da mai maroroya na bula mada vaka, okay, a cava rawa niu cakava e au vua na ka qo. Io, ni, io, sa ga mai ta kila tale ni levu na ka eda na rawa ni rawati keda baleti keda. Me ta cakacakataki sara mada ga o keda. Dina sara. Sa koya dina sara na, e dua dina na koya na kunai. Na noda cakacakataki, dina sara na koya na imasu beka sa qai kena ikuria ni veika e dodonu me da cakava. Io. Ia me liu mada na cakacaka. Liu na cakacaka. Au dau vaka vei iratou mai na koro. O masu tiko, o masu tiko me na yaco mai na kaukaua ka na warai. Tore ga na nomu mataiva, se na nomu doka qori, o qai yava na loma ni veikau, o matea na keu. Tea ga na keu, kece ga e vica na vula, sa tiko na koya veikana. E? O sa qai masu ga ni vakanakonako. Ia ma masu toka eri me yaco mai na tavioka, warai, na warai vakadua na tavioka, e soli vei koya na Kalou. Ia, ko na gauna makawa nai, e, gauna makawa nai, se lutu mai na mana. Io. E, ko wawa toka, vakaoti dua na yabaki na mana warai ni bau mai. E, vaka, a mana ka e tiko ga vua na iVola Tabu. Sa koya dina, koya dina. Warai, o koya tiko na naku ni noda mamakutu, e, na levu na noda teitei. Me da teitei taucoko, kua ni so na teitei, baleta ni valu e teitei tiko. E so ra vakairiiri toka mai so na kona. E so na moni gaunisala. Gauna mo bau ia, matua ia, bau tale mo koya. Dua na kena rai vaqoi, rai vaqoi. Vacuva, vacavu so ra tavioka. E? Io. E, baleta bula na gauna, e valu ra na masu tiko, ra momo tiko, ra rai ni kila, e valu sa ra wavoki tiko na noda loga boka. E? O yau, gauna sa tekivu cakacaka, au tei yaqona, e? Tei yaqona, tei yaqona, tei yaqona toka, tei yaqona makawa mai. Na qo yaqona e, yabaki 4, yabaki 3, yabaki 3, yabaki 4. Qo qai tale mai reva na veiyaqona. Io. Qo, o ratou ga na losa tiko na mequ yaqona, o ratou kila, o ratou vutuka tiko na yaqona. Isa. Ia qo, o koya o lavo, Me nona bau tale ga qo e Namosi, me sa vabiuti dua na tamani, dua na tamani, cava na yacana? Na, orai, na retio yaloyalo, te cava na camera, video camera. Dua na tamani video camera, me sa cavuti mai vei na nona veiyaqona, na kena remote control, me dabe tiko e vale. Io. Au kaya sara vua, ni dua tale gauna bau ya, o taura ga na remote, na yaloyalo sa mareva. A butakoci tale solar power. A butakoci na. Io, na koya e lasa tu e. Io, qo e sa rere. Ka dina sara, ka dina. Okay, io, e dua na ka dau tukuna e Doctor T, na veileqa kece, every problem there is a solution, e? Dua tale na ka me da vakasamataka, e ni, o keda, na leqa e sa tu vei keda na iTaukei qai levu ni leqa ni levu ni noda problem. Ia na vei problem kece, nothing can be solved. Ka ga me da cakava, me da organize taki keda. Vaka rau vaka tiko mai, au vosota ni warai address taka sara tamana ka qoi. Na noda saga me da vakatotolotaki keda. Sa tiko vei keda na qele, e? Ia, da taukei ni qele levu, eda raici Viti. Na population kei Viti e voleka tiko beka 900,000, e? O keda na taukei, e voleka tiko beka na 600,000. Na qele, voleka ni 90% na noda qele, e? Ni ta qai raica na noda share of the economic pie, e ladalada sara. Io, na ka e me sa qai kau mai na vakasama vata kei na noda organize taki keda. E rawa ni caka, e? That is our problem, but it doesn't mean it cannot be solved. E rawa ni caka. Ia me da yalomatuataka na kena caka, ta duavatataki. Dua na ka dau taleitaka vei keda na iTaukei qo na noda dau solesolevaki. E? Eda raica ni ta soli me cakava e dua na cause. E dua na, noda mai marau, ta kumua na noda ilavo, da soli na kena yalo. Mani marau e dua na ka, e. Na mataqali approach ga vaka e, e rawa ni cakava kece na veika kece, ena every level ni noda bula. A sarava na noda bula vakamatanitu. E ni sa tiko vei keda na noda qele, sa qai tiko na ilavo, na ilavo tiko ga kaya vana baqe. Sa qai vo ga me ta semata na ilavo kaya, vata kaya na qele, a qai tiko na kena idea. E? E rau qai bibi vata ni rau qai vata kaya na vei process tale me vakamuri. E rau ni rawa ia na veivakatorocaketaki, na investment se cava. Vei keda noda rai tiko me da toso e liu. Sa malumalumu mai qo na noda tourism, na dua na tauri dua na gauna balavu. Ia mai leqa na nodratou veiliutaki mai na matanitu ka qo, eratou warai broaden taka na economy. Sa mai levu na noda vakanuinui tiko na tourism ni, kila ni sa mai toso nako sara tiko na tourism. Io keda ni tarai na noda resources, Fiji should remain an agricultural economy to a large extent. E? Me tei tiko na qele. Ena vanua ka, e a daru ni ini mai ena na iTaukei. Ko dau tukuni tu ni tau rawa na iteitei. Okay. Vaka ta vucesa tu qo. Vucesa, se na warai cakacaka, warai vakayagataka na time, na gauna. Warai rawa ni kau mai na, tiko na kena iwali, rawa ni kau mai na solution me qaravi. Me rawa ni, na main thing na information. Me tukuni vei kuri na, me ra vakavulici na noda, ni o cakava qo, o cakava qo, qo na ka ena yaco mai vei iko, na vakayagataka na ilavo, na no income, a rawa ni toso kaba ena nomu bula. Cava na choice, o mata vakati ga qo, se kisi kaba na nomu bula, kevaka o muria na pathway ka qo. Na ka kece ka, na warai rawarawa, ia, kevaka ta raica vakamalo, sa yaga me monataka sara mai na matanitu, qai vata nodra veitauriliga tale na veigocagoca kece ni noda organize taki keda tiko na iTaukei. Vaka na vakasama ka qo, sa vei keda sara ga na, vei kuri na noda na vuli na tiko e Viti, keda qo na tiko e valagi. Me da sa duavata, kevaka e vakaibalebale dina vei keda na ka qo, me ta mai cakacakataki vata. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Isa, rogorogo nako na nomu veiwasei qo, taleitaka na vakasama na kena vakayagataki na noda qele. As me na dua na resource levu sara na qele. Eda sa rogoca makawa tiko. Me kakua ni, me sa veisau na noda rai, me na noda raica tiko ga na saravanua, me sa vidavidai, e? Io, io. Na veika e vakayacori, dua mada ga na ivakaraitaki nako, au via wasea o ratou na Tavioka Growers Association, e dua na isoqosoqo eratou sa mai vakaitavi tiko, vakarorogo tiko mai qo o Taito Tabaleka, manako saka vakalevu ratou na turaga liuliu, o Ratu Jose Rayao. E rogorogo nako noda raica ni sa ra bau vata mai e vica na noda gone iTaukei era sa vakaraitaki nako ena vuku ni tabana ni bisinisi kei na veiliutaki. Dua na ivakaraitaki nako na, kevaka mada ga me vakalevutaki na Tavioka Growers Association, me levu tale na mataqali soqosoqo nako vaqo, sa bau dua dina na toso nako, e? Mai na tavioka, ina boka, ina yaqona. Ni tiko ga vei keda na kena ki, ni noda tu na 90 na pasede na noda qele. Dodonu meda vutuniyau ena noda vanua. Io. Io, e levu sara na development model da rawa ni vakamuri. Qori dua na kona ko sa ratou cakava tiko qori na wekaqu o Tabaleka. Oti keitou na nona ilala. Ia, e sa yaga me ratou saga tiko qori me ratou scale up, na koya na resources. Na vanua sara ga ka e rawa ni veivuke mai na matanitu. Levu na ka vaka qo, sa tu vaka na mataqali taledi, na vakasama, na veiliutaki vaka. Sa wari ga me dusimaka na matanitu. Matanitu rawa ni veivuke ga vaka na ilavo. Then, okay, cava na nodatou program, cava na nodatou cost, cava na nodatou plan. Vaka qori, okay. Sa na veivuke, cava na beneficiary, vica na itaukei ni vanua era na kalougata mai vaka na ka dau cakava vaka qori. Cava na nodatou long term plan. Mataqali ka vaka era na veivuke sara na matanitu. Na matanitu, na gauna e dusimaka koya, dua na ilavo levu e vota tiko. Vaka ena, at the peak ni na matanitu dusi tiko qo, na kila na 2010 beka se 2009. Na nodratou budget e dusi sara tiko na beyond $10 billion, e? E taba ni lavo levu me dau wasei ena dua na yabaki. E? Vakasama e dua kuri toka na tiki ni lavo lada ka me mai wasei toka na mai mataqali program vaka qo. Io. E vanua sara ka sa ratou vakaraitaka tiko mada qo ratou qo ratou na wekaqu o Tabaleka. O noqu tutu o Tabaleka ni dua mada na kena vakamatatataki sa ratou qai mai, sa ratou mai monataki qori e dua na sasaga. E rawa kena cakava e levu na kena veimataqali. Dua na saravanua. Saravanua, dua na veikunu beka na kila tiko na veivakatorocaketaki e yaca mai Yasayasa Vakara, mai Yasawa, mai na vanua vakaturaga o Yasawa. E vica na nodatou gone iTaukei, wili tale tiko ga e dua noqu momo. A ra ma vakayavutaki, ma tevutaki resort lada mai Yasawa. Ko kura kece na taukei ni qele mai Yasawa, qori sa ra vaka resort tu ia. Baleta na veivuke kai. Ko vaka tiko, sa tiko na qele, sa qai kau yani lavo, qai kau vata na kena vakasama me rau ma waki vata rau qo. Sa qai tubu ia na productivity, na cava ga e produce taki tiko, dua na tourist resort, se buli yaya, se teitei. Au dau vaka tale tiko vei neitou noqu lewe ni vale, it's not too late. E dina ni sa da vaka tiko ena noda na tuvaki kei Viti na gauna ka qo. Vanua dredre sara. Ia, ke vakatautauvatataka tale vata e valu na vanua. Vaka beka, dua na koya dau na koya da raica na veika veivei e vuravura, vaka mai Poladi, keirau gade mai Poladi na 2018, 2019. Koya ni karua ni vale levu, ni kena karua ni vale levu. E vakarusai Poladi raraba sara na mataivalu ni Jamani. Kena bomtaki vakadua na vanua kece o Poladi. Ia, ori bera ga nodra vakacokotaki ko ira, mai toso tale na nodra bula, ia. E vaka tale tiko ga o keda, keda vaka tiko, rai, sa ca sara na noda vanua, rai, da vakatautauvatataki keda tale vei vuravura tale. We're not that bad. We're not that bad. Yeah. But it's not too late. But Fiji will rise again. Ia me gauna ga qo me qai tubu ka mo Viti. Sa tubu vata mai e dua na ituvatuva, dua na mataqali vakarau ni vakasama. E rawa ni vakacokotaki keda na sara vakabibi na iTaukei. Dua tale, bera ga ni kece, Doctor T, dua tale ga na vakasama tiko vei au, au dau veiwaseitaka tiko. Keda raici keda, keda sa rui malumalumu vakalevu na iTaukei. Noda malumalumu e kau vaka tiko, o macalataka tiko na noda duidui, na cava valu, malumalumu noda rawa ka. Malumalumu noda vakalusi gauna, noda vakawelewele. Na noda, you know, we basically accept mediocrity. Ia? Dua na ka sa rawa tu, sa rawa tu. Warai tu ni na ka qori rawa ni vakanakotaki rawa. Io. Dua tale na ka au tukuna tu ni vei keda sa rui, na, e meda sagai keda sara ga. Meda vakataucokotaki keda kaba, noda, meda vakaukauwataki keda. Ni o keda na iTaukei, ni na dau raica vaka, da raici kuri tiko na turaga ni Idia, na kuri na ko Idia. E? Vakatamavorova kuri tale tiko. O, sa ra kaukaua mai na bisinisi, o ratou qo ratou le 30 tiko na pasede, se 35 na pasede. Ia, baleta ni rawati ko ira tiko. Ra rairai kaukaua tiko ga ko ira, baleta ni tou malumalumu tiko kedatou. Ni sa tou na kaukaua kedatou, sa na qai taucoko kece na bula tiko e Viti. Na yavavala tiko na bula e Viti, ni malumalumu tiko na iTaukei. Ia na malumalumu na iTaukei, da dau gauna. Sa tamabilitaki ko ira tiko ga, orait, o kedatou tou vakavuna sara tiko na tou malumalumu. Ia, na kena iwali tiko tale ga vei kedatou. Tou wale na tou malumalumu, tou vakaukauwataki keda mai, me tou rawa ni rawati keda na ka tiko vua na noda vanua. Sa ra na qai bula marau tale ga na tiko vakavolivoliti keda. Kevaka orait, e tou na vavala tiko ga, baleta ni tou malumalumu tiko na iTaukei. Tou kua ni voravaki ko ira tiko na kena vo. Na rairai kaukaua tiko ga ko ira ni tou malumalumu keda. Ni tou kaukaua keda, ra na malumalumu ko ira. Sa dua na veivakasalataki nako sara na me kua na voro. Kua na voro. E, kua na voro. Isa, nako sara, vinaka vakalevu na nomu veivakayaloqaqataki. Ni na wa mai vulagi tiko na noqu vatavata o Varanava Tiko, na bau tale tiko na mo koya me vakamacalataka tiko koya na Mataqali Trust, e. E levu na ituvatuva e tu me da vakayaloqaqataki o keda na iTaukei. Sa tiko so na ivakaraitaki na. Dua na iratou na Lau Seascape, na turaga na Rokosau, o Joseph Cinavilakeba, e. Sa tiko so na ivakaraitaki na ko i Viti. Kevaka me da vuli mai veikoro qoi, me vei iratou na Tavioka Growers Association, vei Varanava Tiko na ulutaga ni Mataqali Trust, vei na turaga na Rokosau, Joseph Cinavilakeba, ena totoka na noda cakacaka vata me da solesolevaki. Kevaka eda vakayagataka nako na kwa eda kilai tani na iTaukei. Kwa dina sara, kwa dina. Io. Isa, vinaka. Vakanakonako sara vakalevu. Au kila ni sa kabukabu lada sara tiko mai vei, mai Amerika. Keitou, keimami vakanakonako sara vakalevu. Veikoko Ratu, na nomu sole tu na nomu gauna, vakanakonako vei nomudou lei, na veitokoni tiko mai vei kora na tiko mai Viti. Neimami masu ni na toso nako na nomudrau sasaga ena vanua drau tiko ia, mai Korea, mai Amerika, au kila ni ra vakanakonako eratou kece na veiwekani ena nodaru mai veilaqoyaki tiko ena siga nikua. Ni se bera ga ni mai cava, au kila ni na tiko valu eso o na via vakabula vei kora, ke vakanakonako, vakauasivi nomu nei, vakarogo sara tiko mai Savusavu, sa kena gauna oqo mo laqo ai. Alright, nako vakalevu. Nako vakalevu, Doctor T, nako ni mai soli tiko na gauna, ta mai veiwasei tiko ena, qo e vaka tiko, sa kena itekitekivu tiko beka ga, e sa via kena gauna me ta vakacokotaka mai na noda vakasama, na noda veivosakitaki, na noda vakacokotaki keda na iTaukei, io. Vei koira ga na noqu na vakarorogo tiko mai, au kila na marama na tinaqu e vakarogo sara tiko mai na koro, o na bula na koya, io, marautaka ni o maroroi tiko mai na ikorokoro vei Tule, bula na koya. Vakabula tiko vei iratou na vuvale i Tule, vata kei Lina, o noqu nei mai Savusavu, vata kei noqu momo Tulovo, vakabula tale tiko vei kedrau, vinaka vakalevu na veisusu. Ia, sa mai rawa tiko na bula, sa mai yaco tu na kalougata na nodrau loloma. Au vakabula tale tiko ga e noqu vanua, e Navakavu, e Navunakonoko, e Nadakuni, vei iratou na noqu qase mai Waidina. Vakabula tiko ga vei kunu, no kua ni vakawelewele tiko, no bolebole, sa dredre mai na bula. Ia, e rawa tale ni yaco na veivakalougatataki. Kevaka e ta vakayagataka na noda gauna, ta vakayagataka na qele e tu vei keda, na veikoya cava e valu e tiko, qai vata na kena igu, kua na voro. Ia, ka kece ga me ta bolebole ia. Ia. E ta na rawa ka ia. Vaka me au nuitaka ni sa mai rawa ni boletaki au tiko ya, na kena ivakatakarakara. Ia. Ni sa ta tuvana na noda ituvatuva, rawa ni ta mai yacova sara na yacova cecere taudua, cava e tiko e vuravura. Ta rawa ni bolei keda ia, me ta rawa ni rawata na kalougata. Sa kece na gauna me ta vakatibuna na koya Viti. Sa gauna me ta yavala. Nako vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Ratu, na nomu mai vakaitavi na ivatavata qoi. Au kila ni qoi ena warai ni kena matai kei na iotioti, keitou na vatukutuku tale yani na matanikatuba. Keitou vakanuinui tu ni keitou na bau ya, keitou na vatukutuku ya, ko na dolava tale vei keitou na katuba mo bau mai, mo mai tomana tale na laqua, rogorogo nako vei keimami taucoko. Keimami sa vakamoce sa tiko ya, vakamoce tiko ya o Lavo, mai na Bukibuki, vinaka vakalevu Tome Rokobati, ena nona veisureti ya, io, ka vakanakonako ya vei kunu na nomu mai lomasoli mo mai veiwasei. Vinaka vakalevu sara, sa vakamoce sara tiko ya vei kemudrau, dua tale na gauna da na qai sota tiko, vinaka vakalevu. Io, io, no moce, no moce toka, moce Lavo, ke tiko yani dou sa mai losi. Io, no moce. Ei. Mo drau valosi. Na vakavu, na vakavu. Valosi, ke ra ga me yaqona na ni kadavu. Vakadua. Nako saka Ratu. Nako, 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 nako. Io. Moce. Vinaka, vinaka vakalevu sara, moce toka. Moce, moce. Isa, vinaka. Isa, vei kemunu na vakarogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na veilaqoaki, na veitalanoa rogorogo vinaka eda mai rogoca tiko vata kei na noda vulagi ena siga vinaka nikua, Ratu Sakiusa Tuisolia, ena nona solia tu na nona gauna na turaga ni Togalevu ena tikina o Suva. yasana o Rewa. Da vakavinavinaka sara tiko vakalevu vua ena nona solia tu na nona gauna, mataka lailai sara tiko qo mai Amerika, Charleston beka, na yaca ni nona tauni, ia, na North Carolina, se South? Io, South. South Carolina, South Carolina, South. E colo qo sa via veisautaki. Io. Io, vakanakonako sara tiko, vakavinavinaka ni tu era noda gone. A noda gone Viti, era sa ma tu ena veiyasai vuravura, era sa cakacakataka na nodra vuli, nodra koroi, era sa yaga na noda vanua, era gole yani valagi, mera laki cakacaka, ia sa tu na nodra yalo ni nodra veivukei. Au marautaka sara vakalevu ni solia mai o koya so na rai vei keda, na iTaukei eda vakarogo tiko na siga vinaka nikua, vei kemuni na qai sema mai muri, e dua dina na italanoa eda vuli kece kina. Da vakavinavinaka ni sa mai tekivuna sara qo na turaga o Ratu Sir Kusi Tuisolia na veitalanoa kei ira na wekada na yasana o Rewa. Na siga ni mataka na tomani tale tiko na veitalanoa, vaka tale ga kina macawa ka tu mai, era na sureti tale tiko mai so tale na wekada ena yasana o Rewa ena nodra gole mai qo, mera mai wasea so na italanoa rogorogo vinaka ka matataka tiko na yasana totoka oqo o Rewa. Vinaka vakalevu, keitou sa vakamaca tiko yani qo i Hawaii. Vinaka vakalevu sara na sema mai, ni moce mada.